L'estadi Joe Carabinac de Moissac, situat din lo barri del Sarla, és actualment utilitzat per matxos esports, futbol, rugby, tennis, atletisme o encara o padel. Aquel estadi foguet batejat en 1933 din l'encastre de las reconstruccions, après las inundacions de 1930. En 1992, l'estadi foguet renovat. L'inauguració se debanet el 24 de gener de 1993. L'estadi foguet oficialment batejat en homenatge a Joe Carabinac. Georges Joe Carabinac és un jugaire de rugby a 15 que evoluet al poste de demi d'ouverture. És lo que gère los abans com los arrière. Joe Carabinac juguet din mantunes grands clubs com a Gien ou Brive ou encara en equipo de France. En 1944 debutet al SU a Gien et en 1945 gagnet la Coupe de France amb son frère ainat Robert Carabinac. En 1950, Joe Carabinac partiguet jugar al CA Brive per 3 saisons. Foguet també seleccionat en equipo de France entre 1951 et 1953. Juguet 7 matchs on marquet un drop sur 3 punts. En fi, en 1955, juguet per l'Avenida Moissaguès pendent une dezenat d'annados. Pendent aquestes annados, foguet capitani, entrenari, puis dirigent. Quand sa carrière s'acabet, Joe Carabinac foguet président del club. Après sa mort en 1973, l'estadi de Moissac prenguet son nom et demeguet l'estadi Joe Carabinac. També un hostel foguet erigit davant le complexe esportiu. La podem toujours trobar d'ahir. En fi, un challenge és creat en son nom. És el challenge Joe Carabinac, que los pitchos de l'Avenida Moissaguès juguen cada annada e que amassopaments de 700 persones. Per acabar, podem ajustar que foguet lo patró d'une institució de Moissac creada en 1956, le bar dels esports, també surnomat le Cara com son proprietari.